Em say chưa trong tiếng Lào nói như thế nào? Khi mình muốn hỏi em nào đó say chưa trong tiếng Lào, hãy học các câu sau đây nhá. Em say chưa? ນ້ອງເມົາແລ້ວບໍ່? Em chưa say. ນ້ອງຍັງບໍ່ເມົາ. Em uống được nữa không? ນ້ອງກິນໄດ້ອີກບໍ່? Em đừng uống nữa. ນ້ອງບໍ່ຕ້ອງກິນແລ້ວ. Em tự về nhà được không? ນ້ອງກັບເຮືອນເອງໄດ້ບໍ່? Em tự về được. ນ້ອງກັບເອງໄດ້. Em tự lái xe được không? ນ້ອງຂັບລົດເອງໄດ້ບໍ່? Để anh đưa em về. ດຽວອ້າຍພານ້ອງກັບ. Nhà em đi đường nào? ບ້ານນ້ອງໄປທາງໃດ? Anh đi cùng đường với em. ອ້າຍໄປທາງດຽວກັບນ້ອງ. Em lên xe đi, để anh đưa em về. ນ້ອງຂຶ້ນລົດແມ້, ດຽວອ້າຍພານ້ອງກັບ. Không phải sợ. ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ. Đến nhà rồi em. ຮອດເຮືອນແລ້ວນ້ອງ. Anh đi nhờ vệ sinh một tí được không? ອ້າຍຂໍເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳໜ້ອຍໜຶ່ງໄດ້ບໍ່? Vâng, đến đây là cũng kết thúc nhá. Cảm ơn mọi người rất là nhiều đã theo dõi video của Tiếng Lào TV. Mọi người hãy theo dõi Tiếng Lào TV để học tiếng Lào nhiều hơn nhá. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ, ພົບກັນໃໝ່. Bye bye.